A jakie zapisy w umowie sprzedaży mieszkania powinny się znajdować, żeby chroniły najlepiej interesy kupującego? Za chwilę przejdziemy do sprzedającego. Czy to ma zostać? Możemy tak zostawić, no ale Zostałem pouczony. nieruchomości co do zasady nie są tanim wydatkiem i też warto, inwestując te środki, zrobić sobie taki dobry rekonesans, czy nie będą one wyrzucone w błoto i tu się pojawia problem. A notariusz pisze w akcie, że jest, tak? Więc jeżeli ktoś by tego nie zweryfikował, nie pojechał, nie sprawdził, miałby duży problem. Okej, bo właśnie miałem zapytać o kolejność. Czy ktoś ma pierwszy kliknąć z przelewem, czy ktoś ma pierwszy... Nie możemy dopuścić do sytuacji, że na przykład przeniesiemy własność, a nie mamy zabezpieczenia, że te środki do nas wpłyną. Mówiliśmy trochę o rynku wtórnym, a teraz o rynku pierwotnym. Jakie są najczęstsze problemy prawne przy zakupie? Nieuczciwy deweloper. A jakie zapisy dotyczące rezerwacji mieszkania u dewelopera powinny się znaleźć? Czy zakup mieszkania pod wynajem krótkoterminowy wymaga jakichś specjalnych zgód wspólnoty mieszkaniowej? Tyle w to mieszkanie włożyłam. Że przydałby się ślub? Sprawdzam. Hajtamy się. Bardziej niż małżeństwo łączą nas kredyty, ale te związki nieformalne jak najbardziej też się procesują. Czy inwestorzy powinni korzystać z umów przedwstępnych? Dzień dobry widzowie. Dziś z nami adwokat Katarzyna Stankiewicz. Dzień dobry, witam. Dziś porozmawiamy sobie o wszystkich, może nie wszystkich, bo trochę tego jest, ale o takich najbardziej palących tematach okołozakupowych w kwestii nieruchomości. Jak dobrze zabezpieczyć transakcję kupna, sprzedaży nieruchomości? Nie ma transakcji kupna-sprzedaży. Jest właśnie, wszyscy mówią tak, w internecie nawet krążą, kupno-sprzedaż. Jest umowa sprzedaży, tak? Nazwijmy rzeczy po imieniu. Czy to ma zostać? Możemy tak zostawić, no ale Zostałem pouczony. Przyjąłem. Nie pierwszy raz dzisiaj. lepsze to niż mandat. Tak jest. Zebrałem mandat i pouczenie W dziś. internecie tak chodzi właśnie, kupna sprzedaży i nawet mój kolega ostatnio umowę komisową kupna sprzedaży przyniósł dla mojego męża. Ja mówię, kurczę, czy to jest komisowa, czy to jest sprzedaży, czy to jest kupna, no w ogóle taki miszmasz. Co prawda nazwa umowy nie jest de facto najważniejsza, bo nawet możemy napisać umowa rezerwacyjna, a potem się okaże, że są założenia w tej umowie z umowy przedwstępnej. I to nam definiuje, jaka jest umowa, jej treść, a nie jej nazwa. Więc to też jest istotne, że nie zawsze trzeba się sugerować tym, co jest. I wyrzucamy raz na zawsze ze słownika umowę kupna-sprzedaży. Kuje w uszy. To też zależy, co kupujemy. Czy kupujemy nieruchomość na rynku pierwotnym, czy kupujemy nieruchomość na rynku wtórnym. To są takie jakby troszeczkę inne tryby i inne dokumenty. Niemniej jednak warto zawsze zachować zdrowy rozsądek i zrobić własny research, bo sama też niejednokrotnie przychodząc na podpisanie aktu notariusza, okazywało się, że w tym akcie są jakieś oświadczenia, które są niezgodne z stanem faktycznym, o których bym nie wiedziała, gdybym nie pojechała na miejsce i nie zweryfikowała chociażby położenia nieruchomości. Co prawda wiele osób myśli, że idąc do notariusza, który dostaje komplement dokumentów, wszystko powinno być super. No jednak tak się nie zdarza. Każdy się może pomylić, sądy się mylą, adwokaci się mylą, notariusze też się mylą, dlatego warto zawsze samemu poświęcić chwilę czasu i zweryfikować co? Zweryfikować księgę wieczystą przede wszystkim. Księgi wieczyste są jawne, są w internecie. Nawet jak nie znamy numeru księgi wieczystej, możemy taki numer ustalić. Są takie portale, gdzie tam za jakoś 30 zł mniej więcej na podstawie adresu podają nam numer księgi wieczystej i w internecie możemy sobie tę księgę obejrzeć. Możemy się również udać do sądu wieczystoksięgowego, obejrzeć całą księgę, ale te podstawowe informacje mamy w 4 działach. Dział pierwszy, który informuje nas o oznaczeniu nieruchomości, dział drugi o właścicielu nieruchomości, dział trzeci o ograniczonych prawach rzeczowych, czyli czy mamy na przykład jakieś ustanowione służebności w tej księdze wieczystej. No i bardzo ważny dział czwarty, obciążenia nieruchomości, bo musimy wiedzieć, czy kupując nieruchomość jest ona obciążona hipoteką,
czy też nie, więc dla nas ten dział 4. i 3. jest bardzo istotny. Warto też zrobić rozeznanie, jaka to jest nieruchomość, na przykład jeżeli kupujemy dom, czy jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Takie plany też są zazwyczaj w gminie bądź na stronach internetowych, żebyśmy mieli świadomość, co my z taką nieruchomością możemy w przyszłości zrobić. Albo co się zadzieje dookoła. Co się dzieje dookoła, czy tam będzie jakaś autostrada wybudowana, czy na przykład, nie wiem, ja sama też doświadczyłam takiej sytuacji, że nieruchomość, którą posiadam, został na nią nałożony plan miejscowy i się okazuje, że gmina sobie stwierdziła, że teraz ta część to będzie ogród zielony i że nie może być powierzchnia zabudowy większa niż, mimo że mój dom ma powierzchnię zabudowy już większą niż ten plan. I jeżeli bym chciała jakąkolwiek przebudowę, rozbudowę, nadbudowę, to ja już takiego pozwolenia pewnie bym nie dostała. Dlatego też to warto weryfikować. Jeżeli nie ma planu, wystąpić o warunki zabudowy, żeby też zweryfikować, co na takiej działce będziemy mogli wybudować, czy w jaki sposób będziemy ją mogli zagospodarować. Wypis z rejestru gruntów. Warto też zobaczyć, jakie jest sąsiedztwo, co w okolicy jest, co może powstaje. No, trzeba trochę temu czasu poświęcić, no bo nieruchomości co do zasady nie są tanim wydatkiem i też warto, inwestując te środki, zrobić sobie taki dobry rekonesans, czy nie będą one wyrzucone w błoto i czy faktycznie na tej nieruchomości będziemy mogli postawić inwestycję, którą byśmy chcieli, którą będziemy mogli postawić. Czyli generalnie analiza dogłębna księgi wieczystej, upewnić się, że wszystko jest tam wyczyszczone, jasne i też jaki jest plan wobec tej nieruchomości. Tak, ważna jest też historia nieruchomości, bo jeżeli na przykład kupujemy nieruchomość, którą ktoś nabył na zasadzie dziedziczenia, warto sprawdzić, jakie są te akty wcześniejsze, na podstawie których ta osoba jest właścicielem. Czy jest uregulowana sytuacja spadkowa, czy nie ma jakichś innych spadkobierców, czy ktoś ją nabył na zasadzie darowizny. Więc też taki due diligence przeszłości tej nieruchomości również może się okazać przydatny. Warto sprawdzić, czy nie ma zaległości czynszowych, jeżeli kupujemy na rynku wtórnym, czy nie ma jakichś zaległości w spółdzielni, czy nie ma lokatorów, którzy są na przykład zameldowani w tym mieszkaniu, które kupujemy i się później okaże, że dostajemy klucze, wchodzimy, a tam sobie siedzi ktoś na kanapie i mówi, co ty tu robisz. Dlatego warto te rzeczy dogłębnie sprawdzić, mieć te zaświadczenia, że podatki wszystkie od nieruchomości są również uregulowane, że do nas nikt nie zapuka później tak z domiarem. No jest sporo rzeczy, o których trzeba pamiętać i warto sobie przysiąść do tego, żeby nie zostawiać na ostatnią chwilę, tak aby na spokojnie wszystko zweryfikować. Pamiętajmy także, że kupując nieruchomość powinna mieć ona dostęp do drogi publicznej. Ten kazus, o którym mówiłam, że notariusz napisał oświadczenie, że nieruchomość ma zapewniony dostęp do drogi publicznej, a de facto okazało się, że ta nieruchomość, mimo że była przy drodze publicznej, nie miała tego dostępu, ponieważ między tą nieruchomością a drogą publiczną był jeszcze malutki pasek, który był własnością niczyją, który był kiedyś wydzielony na poszerzenie drogi. Droga nie została poszerzona i de facto nieruchomość nie przylegała do tej drogi, co skutkowało między innymi tym, że właściciel tej nieruchomości nie mógłby tej nieruchomości przebudować, rozbudować, ponieważ wymogiem jakichkolwiek takich większych prac jest zapewnienie dostępu do drogi publicznej. I tu się pojawia problem. A notariusz pisze w akcie, że jest, tak? Więc jeżeli ktoś by tego nie zweryfikował, nie pojechał, nie sprawdził, miałby duży problem. Tu się chciałem zaczepić właśnie o tego notariusza, bo wiele osób stawiając się na akcie wierzy, że ta transakcja będzie dopilnowana przez notariusza. Czy to jest rola notariusza, żeby sprawdzić wszystkie formalności? Co do zasady notariusz powinien zweryfikować. Zawsze bierze wydruk z księgi wieczystej na parę minut przed podpisaniem aktu, czy ta księga się nie zmieniła. Ale w praktyce wiem, że notariusze nie do końca zawsze dokładają tej należytej staranności też, żeby zweryfikować te rzeczy, które my powinniśmy, bo to w naszym interesie jest. I potem de facto byśmy zostali z takim aktem notarialnym, gdzie jest taki zapis, a notariusz umyje ręce i powie, no ale to było oświadczenie drugiej strony, że ja tam nie byłem, nie widziałem,
nie sprawdzałem, nie zauważyłem, no przepraszam, tak? A my kupujemy nieruchomość za 1 milion czy za 2 i możemy sobie na nim ogródek z ładnymi kwiatkami na przykład zrobić, tak? Lepiej mieć ograniczone zaufanie i to nie chodzi personalnie o notariuszy, bo bardzo ich cenię, lubię i znam wielu fantastycznych notariuszy, ale do każdego człowieka, który po prostu może się pomylić, może mieć zły dzień, może mieć za dużo na głowie, a co 2 pary oczu to nie jedna i należy pilnować swoich spraw. W szczególności, kiedy te transakcje są nasze ostatnie oszczędności, bądź bierzemy na nie kredyt i bardzo dużo od takiej inwestycji zależy. Tutaj myślę, że też, nie chcę, żeby to wybrzmiało w jakiś sposób niewłaściwy, ale warto może zapłacić za konsultację z prawnikiem w takiej sytuacji przed taką konsultacją, przed taką czynnością notarialną, żeby prawnik, który zna się na tych przepisach, rozumie, jak czytać księgę wieczystą, bo nawet jak ktoś otworzy tą księgę, nie zawsze wie, co z tej księgi wynika. Przeczyta akty notarialne wcześniejsze, zweryfikuje to wszystko i nam po prostu przeprowadzi taką ocenę, czy kupno tej nieruchomości jest dla nas opłacalne, czy nie. I to absolutnie nie jest autoreklamą, tylko jako taka przestroga, że nie wszystko da się zgooglować. Opłata za tą konsultację naprawdę nie jest tak dużym wydatkiem jak zakup tej nieruchomości i możemy narazić się na utratę znacznie więcej, jeżeli tego dobrze nie zweryfikujemy. A jakie zapisy w umowie sprzedaży mieszkania powinny się znajdować, żeby chroniły najlepiej interesy kupującego? Za chwilę przejdziemy do sprzedającego, czyli jakbyśmy te 2 strony rozgraniczyli. To przede wszystkim bardzo ważnym zapisem jest opisanie stanu technicznego nieruchomości, czyli w jakim stanie kupujemy nieruchomość, żebyśmy wiedzieli, co kupujemy i żeby ten stan faktycznie odpowiadał stanowi faktycznemu i był taki, jak jest to opisane. Po drugie, bardzo ważne, aby w takiej umowie był zapis o tym, że nie ma żadnych obciążeń i roszczeń osób trzecich, ponieważ przejmując taką nieruchomość na własność, z takimi obciążeniami bylibyśmy za nie odpowiedzialni, więc osoba, która nam tą nieruchomość sprzedaje, musi nam takie oświadczenia podpisać i dzięki temu jesteśmy zabezpieczeni, więc to jest też taka najważniejsza, bym powiedziała, kwestia. Zawsze tych zapisów jest na początku bardzo dużo, niektórzy dziwią się, że aż tyle, ale im więcej, tym lepiej, więc to na pewno jest bardzo istotne. Po trzecie też można sobie zapisać kary za niewydanie lokalu w terminie, tak? Czyli umawiamy się, że ja kupuję dom, płacę za niego, nie wiem, 1,5 miliona złotych, przelewam przy transakcji tą kwotę, ale Ty mnie poprosiłeś, że jeszcze do końca miesiąca chcesz sobie ten dom spakować, opróżnić swoje rzeczy osobiste, a ja sobie czekam, że od przyszłego miesiąca będę w tym domu już mogła mieszkać. No i jeżeli Ty się do takiego końca miesiąca nie wyprowadzisz, to masz karę umowną, nie wiem, w jakiejś kwocie, która będzie dotkliwa, żeby Cię do tego przymusić, żebyś się z takiego lokalu wyprowadził. Jak również możemy takie zapisy zrobić w akcie notarialnym o dobrowolnym poddaniu się egzekucji do opróżnienia lokalu, co też jest istotne. Więc to też wszystko zależy od tego, jaki mamy stan faktyczny, czy kupujemy dom, czy kupujemy mieszkanie, czy kupujemy właśnie z lokatorem. To de facto kreuje sytuację, w jaki sposób taki akt notarialny przygotować, jak taką umowę przygotować, czy na przykład, nie wiem, umowę przedwstępną, w której czekamy na to, czy dostaniemy kredyt, od której uzależniamy możliwość przystąpienia do umowy przyrzeczonej. Więc to są takie elementy też, myślę, bardzo istotne. No i zabezpieczenie takiej umowy, bo jeżeli to jest umowa, która nie jest tą umową docelową, czyli tą umową przedwstępną i na przykład sobie chcemy zarezerwować tą nieruchomość, że słuchaj, mówię, ja tej bańki teraz nie mam, żeby Ci zapłacić, ale zapłacę Ci 50 000 złotych, w tym czasie wystąpię do banku, zobaczę, czy dostanę kredyt, czy mi, nie wiem, rodzice pożyczą, przytrzymaj mi tą nieruchomość na, powiedzmy, miesiąc czasu, ale zróbmy taki zapis, że w sytuacji, kiedy ja tego kredytu nie dostanę, to Ty mi te 5 dych oddasz, bo to nie jest moja wina, ja miałam dobrą intencję, chciałam od Ciebie kupić, ale jeżeli na przykład za miesiąc powiem, znalazłam fajniejszą chatę, jest w lepszej cenie i w ogóle ładniejsza, więc nie kupuję, no to wtedy te 50 000 mi przepada. Ale jeżeli Ty powiesz, że sorry, przyszła inna Kasia i daje mi nie bańkę, ale 2 bańki i gotówkę wykłada od razu
i ja tego domu nie dostanę z twojej winy, to jeżeli to był zadatek, to wtedy ty będziesz mi oddawał 100. Jak sprzedający powinien się zabezpieczyć? Czy jakie zapisy korzystne dla sprzedającego mogłyby się znaleźć? No w przypadku sprzedającego to dla nas najistotniejsze jest, żeby dostać świadczenie, czyli dostać kasę. Nie możemy dopuścić do sytuacji, że na przykład przeniesiemy własność, a nie mamy zabezpieczenia, że te środki do nas wpłyną, więc to jest najistotniejsze, aby zabezpieczyć sobie przepływ środków na nasze konto. Przeważnie najlepiej to wychodzi w praktyce, jeżeli u notariusza podpisujemy akt notarialny z laptopem i na przykład od razu jest ten przelew natychmiastowy wykonywany w obecności notariusza. Druga osoba czeka, aż te środki wpłyną na konto i dopiero wtedy notariusz wydaje akt notarialny. Okay, bo właśnie miałem zapytać o kolejność. Czy ktoś ma pierwszy kliknąć z przelewem, czy ktoś ma pierwszy... Nie, akty są podpisane, ale są w posiadaniu notariusza. I notariusz tych aktów nie wyda, dopóki druga strona nie powie, dostałam kasę. Czy to, że one są podpisane, to jeszcze nie nadało im mocy prawnej? Nie, bo nie są jeszcze zarejestrowane. Jestem. Okay. Więc notariusz tak naprawdę nie dokonał jeszcze czynności. Drugą kwestią jest to, że możemy depozyt notarialny zrobić. Tak? To też jest dość powszechne, chociaż bardziej kosztowne, bo notariusz sobie z tego bierze prowizję. Więc możemy to wpłacić do notariusza. Notariusz jest w posiadaniu tej gotówki na tym rachunku depozytowym i dopiero w momencie, kiedy dokumenty są podpisane, notariusz mówi, dobra, teraz oddaję kasę. A notariusz jest osobą zaufania publicznego, więc nie ma tutaj obawy, że te środki do nas nie wpłyną. Więc najważniejszą kwestią przy sprzedaży nieruchomości jest to, aby otrzymać za nią należne środki. Mówiliśmy trochę o rynku wtórnym, a teraz o rynku pierwotnym. Jakie są najczęstsze problemy prawne przy zakupie? Nieuczciwy deweloper. Okej, tak, to wiemy, że ten krwiopijca. Nie tylko sprzedawca jako osoba fizyczna może się okazać oszustem, ale także trafiają się nieuczciwi deweloperzy. I tu mi nawet kazus do głowy pewien przyjdzie, o którym za chwilkę powiem. Przede wszystkim warto też sprawdzić, od kogo kupujemy mieszkanie. Czy ten deweloper ma już historię, czy wybudował, co wybudował, w jakiej jakości wybudował. No tak, bo deweloperów czy jest coraz więcej. terminowo wybudował, tak? To jest właśnie zrobić taki research. Sprawdźmy KRS, co tam ten deweloper ma w tym KRS-ie. Jaką się cieszy renomą w internecie. Możemy też zweryfikować, co ludzie piszą, bo ludzie lubią pisać, szczególnie kiedy jest źle, to lubią pisać. To po pierwsze. Po drugie, sprawdźmy dokumenty dewelopera, czy ma pozwolenie na budowę, czy grunt, na którym buduje, nie ma obciążonej hipoteki, czy ma prospekt informacyjny, który odpowiada naszym oczekiwaniom. No i całą taką listę rzeczy. Ale w przypadku dewelopera przypomniała mi się taka historia. Mam klienta, który pracował u dewelopera przez wiele, wiele lat. Jeden z czołowych polskich deweloperów. Nie będę tutaj mówiła, jak się nazywa, ale taki naprawdę, że każdy go zna. Pracował tam przez wiele lat i jako pracownik miał prawo do zakupu nieruchomości w preferencyjnej cenie. To znaczy, bez względu na to, czy jesteś asystentką, sekretarką, czy szefem marketingu, każdy ma 5% zniżki. Musisz po prostu przyjść do prezesa i powiedzieć, jest nowa inwestycja, jest tam fajne mieszkanie, chciałbym kupić dla siebie, bo to było ważne, że oni kupują dla siebie, nie tam dla koleżanki czy dla cioci, dla siebie mieszkanie. I prezes zarządu mówił, dobra, 5% kupuj. Wtedy taki delikwent sobie szedł do notariusza, ruszała inwestycja, on faktycznie, najpierw była to umowa przyrzeczona, potem umowa deweloperska, jak już mieszkanie było wybudowane, kupował sobie w preferencyjnej stawce mieszkanie. 5% piechotą nie chodzi, zawsze to była znaczna oszczędność. W pewnym momencie między zawarciem umowy przyrzeczonej a umową deweloperską mój klient po 15 latach stwierdził, że on już nie chce pracować dla tego dewelopera, czuje się wypalony, poszedł zupełnie w inną drogę, wypowiedział umowę, którą miał z deweloperem, i czekał na zawarcie umowy deweloperskiej. Poszedł, zawarł umowę deweloperską. Na umowie deweloperskiej stawił się pełnomocnik dewelopera. Zazwyczaj to jest tak, że tego dnia przychodzi cała masa ludzi, ten pełnomocnik biedny siedzi z karteczką, tylko sprawdza, o której godzinie, który lokal. Umowa została zawarta, no i mój klient czekał na wydanie lokalu. Kiedy deweloper się zorientował, że to jest ten, co już rzucił mu papierami, wkurzył się i powiedział, nie, ty tego mieszkania nie dostajesz. W ogóle ja oświadczenie o odwołaniu, że zostałem wprowadzony w błąd, że ja w ogóle nie wiedziałem, że ten pełnomocnik poszedł, to podpisał. Cała taka ściema, krótko mówiąc. No i że ci tego mieszkania nie wydam.
Klient mój wpłacił na rachunek powierniczy kasę, następnego dnia kasa wróciła. Wpłacił jeszcze raz, 3 razy wpłacał kasę. Deweloper nie chce brać Tak, pieniędzy. nie chce pieniędzy, kasę wraca, ale co ciekawe, no, mieszkanie, kiedy było kupione, kosztowało 300 000, teraz kosztuje prawie 700, więc deweloper sobie pomyślał, gnój u mnie nie pracuje. Ja teraz sobie to na rynek wystawię nie za 300, tylko za 700, a jeszcze on miał 5% zniżki, odszedł ode mnie, o nie będziemy tak. No i mu tą kasę odsyłał, mieszkania mu nie wydał. Powiedział, że odstępuje od tej umowy, bo on został wprowadzony w błąd i że ten pełnomocnik, ja mówię, no ale jak to, pełnomocnik idzie, ma dokumenty, podpisuje, z pełnomocnictwa, notariusz sprawdza, wszystko jest cacy i biedny ten deweloper nie wie, że taka umowa została zawarta. No i wylądowaliśmy w sądzie. Ja złożyłam właśnie pozew o ustalenie, że ten mój klient faktycznie to mieszkanie kupił w tą preferencyjną stawką. Dzięki temu, że mieliśmy zachowaną formę aktu notarialnego umowy, mogliśmy wpisać ostrzeżenie do księgi wieczystej i teraz gdyby deweloper to chciał komuś sprzedać, To nie może. to nie może, znaczy teoretycznie no może, ale próbować. nie kupi, nie? Z takim wpisem. No i się bujamy 3. rok w sądzie. Więc walczymy o zasady, walczymy o słuszność, walczymy o mieszkanie w super cenie, no i sprawiedliwość. Więc to jest taki kazus, który już jest na końcówce. Jeśli wygracie, to będzie ta cena. To będzie ta cena. 300, nie 700, to będzie to. Okej, jeszcze 5% rabatu. To będzie to. Okej. I będzie szampan. Nie jeden chyba. Mam nadzieję, tak. Więc to był taki ciekawy kazus, że jednak też mówię, wszystkim trzeba ufać w ograniczonym zakresie, tak? Że nawet taki deweloper, trzeba go sprawdzić, trzeba dokumenty zweryfikować, jego historię, bo też możemy mieć problemy. To nie zawsze jest tak, że jak jest piękny lokal i wszystko fajnie wygląda, to że to wszystko działa tak, jak trzeba. Tym bardziej, że teraz wielu jest deweloperów. To nie jest tak, że są tylko giganci. Mniejsze podmioty budują. Dlatego warto to już historię zobaczyć, co on już wybudował, w jakim standardzie, gdzie te budowy były. No i nawet jak budował wcześniej było dobrze, to nie znaczy, że teraz mu się noga nie podwinie. Więc to też warto weryfikować każdą jedną inwestycję na bieżąco. W deweloperach warto też poza tym prospektem, który warto dokładnie zweryfikować, zobaczyć jaki mamy harmonogram płatności, żebyśmy wiedzieli, kiedy deweloper to mieszkanie wybuduje, kiedy nam je odda, kiedy musimy za nie zapłacić, żebyśmy też byli przygotowani na te wszystkie płatności, które nas czekają, no ale tak, żebyśmy byli świadomi, że kupując mieszkanie na rynku pierwotnym, mamy dodatkowe później koszty przy umowach notarialnych, które musimy ponieść. Musimy mieć przygotowane środki także na wyremontowanie tej nieruchomości, więc tu są też innego rodzaju zobowiązania i ryzyka, które na siebie przyjmujemy, które powinniśmy gdzieś tam z tyłu głowy mieć. Jeszcze mnie to mieszkanie zastanawia. Ono stoi, czeka? Stoi. No bo jest wpis w księdze, tak? Tak, Okej. jest. Deweloper nie zaryzykował sprzedaży. Składał zażalenie do sądu, żeby ten wpis usunąć, ale sąd go nie usunął i jest. Czyli czeka perełka. Czeka, tak. A jakie zapisy dotyczące rezerwacji mieszkania u dewelopera powinny się znaleźć i jakie pułapki mogą się kryć w takiej umowie? Musimy rozróżnić, czym jest umowa rezerwacyjna, czym jest umowa przedwstępna. Umowa rezerwacyjna jest tak najmniej formalną umową, którą zazwyczaj zawieramy w siedzibie dewelopera. Przyszliśmy na gorąco, podpisujemy, jest super mieszkanie. I chodzi o to, żeby właśnie deweloper raczej nas z tej umowy nie wyrzucił. Chodzi o to, że ta umowa jest tak naprawdę najmniej chroniąca i dająca gwarancję czegokolwiek. To jest tak jakby, że deweloper wycofuje to mieszkanie na chwilę ze sprzedaży po to, żebyśmy my się na pewno przespali z tą informacją, czy chcemy to mieszkanie kupić, czy mamy środki na to mieszkanie. Przy takiej umowie rezerwacyjnej często wpłaca się 1% mniej więcej takiej wpłaty, która ma zagwarantować, że jesteśmy tym mieszkaniem naprawdę zainteresowani, a nie tylko tak, że zawracamy komuś. Chodzimy, rezerwujemy Tak, wszędzie. po kolei. Jeżeli mamy umowę przedwstępną, to wtedy w tej umowie przedwstępnej musimy wszystkie esencjalia negotii umowy wpisać przyrzeczonej, która będzie de facto zawarta później. Jest ona już dużo bardziej formalna i w sytuacji, jeżeli deweloper by nie przystąpił do zawarcia tej umowy przyrzeczonej, to w zależności od tego, czy ta umowa przedwstępna była w formie aktu notarialnego, czy w formie pisemnej, zwykłej, mamy odmienne skutki. Jeżeli umowa przedwstępna była zawarta w formie pisemnej, bo to w zupełności wystarczy, nie ma wymogu, że to musi być w formie aktu notarialnego, ale skutkiem jest to, że jeżeli deweloper
takiej umowy nie podpisze później tej deweloperskiej, to nam przysługuje tylko i wyłącznie odszkodowanie za to, że ta umowa nie została zawarta, że my na przykład ponieśliśmy koszty konsultacji prawnych, notarialnych, przygotowywaliśmy się na zakup mieszkania, wydaliśmy na to, nie wiem, 10 000 złotych, a deweloper postanowił to komuś innemu sprzedać. I tutaj ta odpowiedzialność ogranicza się tylko i wyłącznie do ujemnego interesu umownego. To jest ten słabszy skutek umowy, ale jeżeli ona jest zawarta w formie aktu notarialnego, tak jak miał to mój klient, to jest skutek mocniejszy, bo w formie aktu notarialnego daje nam możliwość ustalenia stosunku prawnego, czyli tak jakby przymuszenia dewelopera do tego, aby on tę umowę z nami zawarł. I stosując do sądu pozew o ustalenie, mamy możliwość na podstawie tego aktu notarialnego domagać się zawarcia tej umowy przyrzeczonej. Dlatego to jest ten skutek mocniejszy. I ważne jest to, aby to rozróżniać, czy zawierając taką umowę, ta forma pisana nam wystarczy, czy jesteśmy tak zdesperowani, żeby tę nieruchomość mieć, że chcemy mieć tę możliwość zabezpieczenia się i zawarcia jej w formie aktu notarialnego. Ważne jest także to, że zapisując postanowienia umowne, abyśmy rozróżniali, czym jest zaliczka, czym jest zadatek, ponieważ zaliczka jest takim terminem powszechnie mylonym z zadatkiem, a zadatek jest uregulowany w kodeksie cywilnym, nie zaliczka. I zadatek jest obwarowany pewnymi założeniami, które wynikają z przepisów. Jeżeli się pojawi słowo zadatek, to wiemy, co możemy domagać się na podstawie kodeksu cywilnego artykułu 394. A zaliczka to jest taka kwota, którą wpłacamy i jak do umowy nie dojdzie, tę kwotę otrzymujemy z powrotem. Zadatek jest dla nas bezpieczniejszy, bo jeżeli deweloper tej umowy nie podpisze, z jego winy mamy prawo domagać się zapłaty kwoty dwukrotnie wyższej. Ale w drugą stronę to działa w ten sposób, że jeżeli my do umowy nie przystąpimy, on ten zadatek ma prawo zachować. A mówiłaś o kliencie jakimś swoim. To było chyba w kontekście przymuszenia do sprzedaży. W tej pierwszej właśnie kazusu, o którym mówiłam, że przez to, że mieliśmy zawarte umowy w formie aktu notarialnego, mogliśmy pójść do sądu w tym trybie ustalenia tego powództwa. Żeby kupić to mieszkanie na preferencyjnych warunkach. Czyli tu akurat opłaca się bić, a nie iść na ugodę, bo rozumiem, że druga strona ugody nie chce. Nie. Okej. Też mieliśmy drugi proces z tym deweloperem i w tej drugiej sprawie zawarliśmy ugodę, ponieważ ona akurat dotyczyła zaległych wynagrodzeń dla mojego pracownika, który po prostu z racji na to, że złożył wypowiedzenie, to ten deweloper stwierdził, że on się nie będzie rozliczał z prowizji, bo się obraził na niego. Nie dość, że z tym mieszkaniem, to jeszcze z prowizją, więc mieliśmy o zapłatę i o mieszkanie. No ale w tej pierwszej stwierdzili, że to już tak oczywista oczywistość, że udało nam się zawrzeć ugodę. W tej drugiej kwestii ugody nie przewidujemy. Idziemy po wszystko. A czy zakup mieszkania pod wynajem krótkoterminowy wymaga jakichś specjalnych zgód wspólnoty mieszkaniowej? Niektóre wspólnoty mieszkaniowe faktycznie wymagają takiej zgody, dlatego warto zweryfikować, jaki mamy regulamin w wspólnocie, aby nie mieć później problemów. Z tego, co słyszałam, są również plany zmiany ustawy, wprowadzenia nowej ustawy, która będzie de facto prowadziła rejestr wszystkich najmów umów krótkoterminowych. Czy to faktycznie dojdzie do skutku? Myślę, okaże się niebawem, więc trzeba chwilę jeszcze poczekać. A to nie jest tak, że to jest moje mieszkanie, mogę robić sobie w nim co chcę, wynajmować krótkoterminowo, długoterminowo? Na dzień dzisiejszy de facto tak, ale jeżeli jesteśmy w wspólnocie, która ma swoje regulacje, to też jesteśmy zobligowani do tego, aby się temu podporządkować. Czyli muszę najpierw sprawdzić regulamin. Weryfikować, tak. Okej, to mamy taki Kazusik. życiowy case, kazus. Jest para. Ona kupiła mieszkanie, on z nią mieszka. To jest związek nieformalny, żeby nie powiedzieć konkubinat. On dokładał się do wykończenia mieszkania. Wyremontowali je. Natomiast rozstają się. I on ma roszczenia. I ona mówi, papa. Tak, i zamyka ten wykafelkowany świeżo apartament 40-metrowy, czyli mieszkanie. I czy on czy ma podstawę do roszczeń do jakiejś wypłaty z jej strony za ten wkład, który wniósł? Mam w sobie dwa kazusy. Jeden dotyczy mojej koleżanki, która przez wiele lat była w związku nieformalnym ze swoim chłopakiem, który dostał mieszkanie od dość zamożnego taty. Tata mu kupił to mieszkanie, ale ono było nieurządzone. On nie pracował. Tata chciał go zmobilizować, żeby zaczął coś robić, no ale on się związał z moją koleżanką, która
bardzo dobrze sobie w życiu radziła. Miała swoją firmę, która produkuje meble i wyposaża nieruchomości. Notabene mam bardzo piękne biurko w kancelarii i fotel. Często mnie pytają, skąd jest. Właśnie zrobiła mi moja koleżanka. Ten oto chłopak mówi, no słuchaj, no mamy to mieszkanie, ale w tym mieszkaniu nie ma nic. No więc ona, mając dobre serce, kochając chłopaka, stwierdziła, że będzie mu to mieszkanie wyposażała. On powiedział, że jak tylko skończą to mieszkanie urządzać, wezmą ślub i wtedy to mieszkanie będzie ich współwłasnością, bo on ją dopisze jako współwłaścicielkę. No było to naprawdę obiecujące. No i ona, kochając, wierząc, będąc pełna ufności, zaczęła to mieszkanie wyposażać. Kupiła piękne kafelki, zrobiła piękne szafy, zrobiła przepiękne łóżko. Bardzo ładną, pamiętam też w tym mieszkaniu, krany, wannę. No naprawdę wszystko było na tip-top. Do końca nie było wyposażone, ale już tak w kilkudziesięciu procentach. W pewnym momencie powiedziała, no słuchaj, no już tyle w to mieszkanie włożyłam. Że przydałby się ślub. Sprawdzam. Hajtamy się. Nie, no ale po co, kochanie? Przecież tak nam się dobrze żyje. No w ogóle to tylko taka formalność. Na śluby się czeka, terminów nie ma. Brakuje ci czegoś? Cała masa różnych. A ona to mieszkanie cały czas urządzała. Tak, w pewnym momencie ona mówi, no słuchaj, no ale naprawdę to ja już się z tym czuję źle. No nie, no ślubu, słuchaj, na razie nie będzie. No i ona wtedy stwierdziła, że jej się spalił grunt pod nogami i że tu tak dłużej funkcjonować nie może. Wyprowadziła się i powiedziała, no słuchaj, ja mam wszystkie rachunki po kosztach, ile mnie to kosztowało. Rozlicz się ze mną. Ci nie oddam, ja nie mam z czego. Chciałaś, to kupowałaś, liczyłaś na coś, no ale przecież ja ci nic nie obiecywałem. Ja ci nic nie oddam. Bye. No i trochę dramacik taki emocjonalny, no bo kochała, wierzyła, ufała, no ale też dużo środków w to mieszkanie włożyła. No i przyszłam ja w różowej sukience, mówię, słuchaj, nie martw się, poradzimy sobie. Zerwiemy te kafle. Nie będziemy zrywać kafli, już kafli nie chcemy, zużytych, brudnych, niech on tam się po nich tarza. Idziemy do sądu. Poszłyśmy do sądu, to był już sąd okręgowy, bo wartość przedmiotu sporu była znaczna. Ona mówi, no ale nie mam ani żadnej umowy, ani nic. Co my teraz możemy zrobić? Poradzimy sobie. No i poszliśmy do sądu okręgowego, złożyłyśmy pozew o zapłatę, wypunktowałyśmy wszystkie te prace, miałyśmy potwierdzenia, co było kupowane, co było wnoszone. Były zdjęcia zdjęcia w trakcie remontu. Radziła się jej żeby zrobiła też zdjęcia? Nie, ona po prostu robiła, bo chciała też mieć postęp prac, dokumentowała sobie, co jeszcze będzie z czym pasowało, więc tak to robiła dla siebie. Trafiła nam się bardzo taka konkretna, fajna sędzia, która bardzo tak tutaj do tej sprawy merytorycznie podchodziła, ale miałam takie przeczucie, że ten jej były chłopak, on się czuł taki pewny siebie, on z takim lekceważeniem, z takim uśmiechem, że z tego nic nie będzie, bo przecież my nie mamy żadnej umowy, żadnego nic, on jej nic nie obiecywał. No i się przejechał. Sędzia w pierwszej instancji zasądziła dla niej kwotę, którą chciałyśmy. On się odwołał do sądu drugiej instancji. Drugi sąd to podtrzymał, więc nie dość, że musi jej zwrócić kwotę za te dwie instancje, jeszcze kosztów sądowych i odsetki. Więc można powiedzieć, że tutaj nawet dla niej nie chodziło tyle o tą kasę, bo ona sobie naprawdę w życiu dobrze radzi, ale chodziło o takie poczucie sprawiedliwości, wykorzystania i złamanego serca połączonego z tym wszystkim i z tą nieuczciwością. No i to był taki wyrok, który naprawdę ją, myślę, postawił na nogi, bo poczuła, że ta sprawiedliwość jest po jej stronie i że jednak będzie musiał oddać. I teraz też w tym tygodniu miałam pana, który do mnie przyszedł z pozwem od swojej byłej dziewczyny po 5 latach, która zobaczyła, że on sobie dobrze radzi, a ona nie. On sobie układa życie, ona nie. Plus 5 lat, zarabia. Trochę odsetek jeszcze na to. Ona nie, więc ona teraz się domaga, że on jej ma oddać, jak byli razem, za jakieś nieporozliczane rzeczy i tam wypisała wszystko. No i on mówi, Boże, po tych 5 latach ja mam pamiętać jakieś, ona pamięta, pozew jest taki, no i będziemy teraz się procesować, więc takie sprawy się zdarzają. Śmieję się, że bardziej niż małżeństwo łączą nas kredyty, ale te związki nieformalne jak najbardziej też się procesują. Jest ich chyba coraz więcej, bo ludzie nie chcą tych związków formalnych zawierać, boją się odpowiedzialności,
boją się tych długów w małżeństwie, wspólności, więc tak lepiej się żyje na kocią łapę, kolokwialnie mówiąc, ale też się procesują. A jaki jest przypadek, bo tam były rzeczy bardziej trwałe, tak? Bo to było wyposażenie, meble i tak dalej, a jak w przypadku na przykład rachunków? Ktoś się wprowadza do czyjegoś mieszkania, załóżmy, i posłuchajmy się może przykładem koleżanki, płaciłaby rachunki. Za wodę, za prąd, wszystkie media. No z tym to już trudniej, bo ona też z tego mieszkania korzystała. Tak? Czyli tutaj już jest taki pół na To pół. trzeba byłoby to rozdzielić, w jakim zakresie to korzystanie, czy ty więcej wody zużyłeś, czy ja, no to tak trochę słabo już, nie? Ale w sytuacji, kiedy mamy takie nakłady poczynione na czyjś majątek osobisty, no to te nakłady na pewno możemy rozliczyć, tylko trzeba mieć wszystko udokumentowane. To wracamy do już bardziej biznesowych rzeczy, inwestorskich. Czy inwestorzy powinni korzystać z umów przedwstępnych i jak je dobrze sporządzić, żeby się dobrze zabezpieczyć? Dobrze sporządzić znaczy u fachowca, nie ściągać z internetu, bo tak jak mówię, każda sytuacja jest inna i warto ten Twój przypadek skonsultować z kimś, kto Ci taką umowę przygotuje, skroi jak garnitur, tak, na Twoje potrzeby. To jest taka, myślę, złota rada. Umowy przedwstępne są o tyle korzystne, że często na przykład musimy zweryfikować ten stan prawny nieruchomości albo czekamy, aż ta nieruchomość będzie miała uregulowany stan prawny, bo się toczy jakaś sprawa spadkowa, albo dzielimy tę nieruchomość i też jeszcze kupujemy jakąś część tej nieruchomości. I jest to takie zabezpieczenie dla nas, żeby ta nieruchomość faktycznie stała się naszą nieruchomością i wtedy warto taką umowę przedwstępną jest zawrzeć. Albo jak na przykład czekamy na finansowanie, wiemy, że jakaś tam dywidenda do nas wpłynie za jakiś czas, a teraz jeszcze pustka na koncie, a jest świetna okazja, no to wtedy taka umowa przedwstępna jest idealnym rozwiązaniem. Koniecznie u notariusza? Tak jak mówiłam wcześniej, ona może być w formie zwykłej, ale wtedy mamy ten słabszy element, który nas zabezpiecza. Notarialnie mamy prawo domagać się zawarcia tej umowy przyrzeczonej przez sąd, więc to jest ten taki lepszy skutek umowy notarialnej. Jakie prawa przysługują wspólnikom w spółce, która inwestuje w nieruchomości, jeśli na przykład kupują do majątku spółki taką nieruchomość? Przede wszystkim kluczową tutaj kwestią jest dobre sporządzenie umowy spółki, która reguluje zakres wszystkich praw i obowiązków wspólników. I na podstawie tego, jak to zostanie zapisane, jak to zostanie rozdzielone, o tym decyduje umowa spółki i dobre sporządzenie takiej umowy. Zazwyczaj, jeżeli się na tym nie znamy, a kodeks spółek handlowych jest również dość szeroką lekturą, warto tutaj skonsultować się z osobą, która się specjalizuje w prawie spółek handlowych, tak aby przygotować umowę w taki sposób, abyśmy byli zabezpieczeni, żeby nie było sporów i aby to jak najlepiej było przygotowane i zabezpieczało interesy wszystkich wspólników. Jakie są zasady dziedziczenia nieruchomości inwestycyjnych i jak je zaplanować tak z prawnego punktu widzenia? Nie ma takiego przepisu w Polsce, który mówi, że mamy przepis, który Ci reguluje zasady dziedziczenia nieruchomości inwestycyjnej. W Polsce mamy co do zasady dwa sposoby dziedziczenia majątku. Albo na podstawie ustawy, albo na podstawie testamentu. Jeżeli nie sporządzimy testamentu, który ma pierwszeństwo, to wtedy dziedziczymy z ustawy. Dziedziczenie polega na tym, że dziedziczymy wszystko, co wchodzi w skład majątku. Co do zasady, mówię oczywiście, dlatego że można w testamencie zrobić na przykład zapisy windykacyjne, czyli takie zapisy, na podstawie których wskazujemy konkretnie, że nieruchomość położoną w Warszawie przy ulicy Karolkowej 6 chciałbym, żeby została ona przekazana dla mojej córki Katarzyny, tak? I ta jedyna część spadku zostaje na podstawie zapisu windykacyjnego przepisana córce Katarzynie. Jeżeli takiego zapisu nie zrobimy, to w skład spadku wchodzi wszystko. Mieszkanie, wyposażenie mieszkania, samochód, środki na koncie bankowym, oszczędności, nieruchomości, rzeczy ruchome, wszystko. I jeżeli jest więcej niż jeden spadkobierca, wtedy się pojawiają problemy, tym spadkiem się trzeba podzielić. Musimy to na dwa etapy rozdzielić. Pierwszy etap to jest nabycie spadku, czyli ustalamy, kto wchodzi w ten krąg spadkobierców i zazwyczaj to jest więcej niż jedna osoba i te osoby nabywają w odpowiednich proporcjach udział w spadku. Czyli tak de facto to zawsze tłumaczę, jakbyśmy mieli ten długopis i ty i ja dziedziczymy ten długopis
i na przykład różowy kubek. To nie jest tak, że ty bierzesz kubek, ja biorę długopis, tylko to jest tak, że ty masz udział w tym długopisie i ja, i tak samo jest z tym kubkiem. To jest Nawet nie tyle pół długopisu, ile udział w... udział w tym, tak? I później musimy się porozumieć, w jaki sposób chcemy się podzielić tym spadkiem. Możemy się dogadać, że pójdziemy do notariusza i spiszemy, że ja biorę kubek, bo lubię różowy kolor, ty weźmiesz długopis, bo ci się przyda do pracy. Ale możemy mieć spór, nie, ja wolę kubek, ty wolisz kubek, bo chcesz go dać swojej żonie. I musimy wtedy wystąpić do sądu o sądowy podział spadku. Są różne możliwości. Możemy się podzielić w ten sposób, że podzielimy się tymi składnikami, bo sąd stwierdzi, że ok, rozdzielimy to tak. Albo na przykład to niech ona weźmie wszystko i wycenimy tę wartość na kwotę X i ja ci zapłacę za twój udział. Albo się będziemy tak kłócić na przykład, że ani ja nie chcę kubka, ani długopisu i w ogóle jest masakra. Idziemy na przymusową sprzedaż. Jak się sprzeda, dzielimy się kasą po odjęciu środków ze sprzedaży. Więc wariantów jest dużo. Ważne, aby zrozumieć, że w masę spadkową wchodzi wszystko. I osoby, które później to dziedziczą, nabywają udziały w tym spadku, w całości spadku. I największe problemy później są przy podziale, czyli kto co ma wziąć. Bo zazwyczaj jest tak, że ludzie w rodzinach, kiedy wchodzą w grę pieniądze, się pojawiają największe spory. Dlatego za życia dobrze jest te rzeczy przewidzieć i zastanowić się, jak byśmy widzieli tę naszą sukcesję. Czy na przykład zrobić fundację rodzinną i majątek wrzucić do fundacji, czy na przykład zrobić testament, w którym zrobimy te zapisy windykacyjne i podzielimy, kto co dostaje konkretnie. Czy na przykład zrobimy darowizny jeszcze za życia, że podzielimy ten majątek. Chociaż to jest też ryzykowne, bo jak ktoś dostaje duży majątek za życia, to też się ludzie zmieniają i tak w rodzinie słyszałam o różnych ciężkich sytuacjach, że już nie są rodziną, bo dostałam mieszkanie czy działkę i już cię nie znam, tak? Na przykład starsze osoby się boją robić te darowizny, bo się boją, że zostaną z mieszkania wyrzucone, bo na przykład córka się wprowadzi i matkę wyrzuci. Takie sytuacje się, ale zdarzają się niestety. Można sobie te służebności wtedy zapisać w księdze wieczystej, żeby z tego mieszkania do końca życia mnie nikt nie wyrzucił. No, rozwiązań jest dużo, ale trzeba być świadomym, że w przypadku naszej śmierci ta sukcesja obejmuje cały majątek, więc nawet jeżeli to jest nieruchomość inwestycyjna, ona wchodzi w skład masy spadkowej i w całości będzie dziedziczona przez naszych spadkobierców. I tylko decyzja, czy będzie ten testament, który to jakoś ureguluje, czy będzie to na podstawie ustawy Kodeks Cywilny. Więc to warto rozróżnić. Jakie są różnice między prawem własności a użytkowaniem wieczystym i jakie mają znaczenie dla inwestora? Przede wszystkim czas. Czas to pieniądz, mówią. Własność jest prawem nieograniczonym czasowo. Jeżeli mamy coś na własność, to jest nasze, dopóki tego nie sprzedamy, nie zgubimy, nie wiem, nie przepiszemy na kogoś, nie zrobimy darowizny. Jeżeli chodzi o użytkowanie wieczyste, jest ono ograniczone czasowo na okres 99 lat. I biorąc pod uwagę fakt, że chcemy na przykład zrobić inwestycję na gruncie, który jest w użytkowaniu wieczystym, to też musimy zrobić inną kalkulację, czy nam się ta inwestycja opłaca, czy ona nam się zwróci, tak? Przy użytkowaniu wieczystym mamy też opłaty za użytkowanie wieczyste, które musimy ponosić. No i po 99 latach jest ryzyko, że ta nieruchomość na przykład już nie będzie w naszym posiadaniu, a my budując inwestycje poczynimy znaczny nakład finansowy, który nam się na przykład nie zwrócił. Przy gruncie, który jest naszą własnością, takiego ryzyka nie ma, więc dużo pewniej jest inwestować w grunt, który jest nasz. Chociaż czasami są takie inwestycje, które są tak korzystne, że mamy świadomość, że w ciągu 5 lat zarobimy na tym tyle pieniędzy, że mimo wszystko ryzyko się opłaca, więc to trzeba bardzo indywidualnie w każdej sytuacji dokładnie przeanalizować. Nie uciekać też przed użytkowaniem wieczystym. Nie, na przykład jak pracowałam w Anglii w takiej kancelarii adwokackiej, analizowałam bardzo wiele umów prawnych, tam bardzo powszechne jest użytkowanie wieczyste, tylko że na przykład na znacznie dłuższe okresy niż 99 lat, ale właśnie jako użytkowanie wieczyste, co mnie bardzo zaskoczyło i ludzie w tym funkcjonują.
To też zależy od kultury prawnej, myślę, danego kraju. Bo my sobie wyobrażamy, że jednak może dożyjemy tych 99, a właściwie to więcej, no bo musimy mieć zdolność jeszcze do czynności prawnych, czyli ponad 100. Dokładnie. Okej. Tym optymistycznym akcentem. Tego życzę sobie, Tobie. Kończymy tę część. Dzięki bardzo, Kasiu. Bardzo dziękuję, bardzo było dużo miło. wiedzy. I widzowie, mamy nadzieję, że znajdziecie tam odpowiedzi na swoje pytania, bo te pytania, które zadawaliśmy Kasi, one brały się między innymi z Waszych wiadomości do nas, ale też i z komentarzy pod naszymi multimediami. Jeżeli macie jakieś kolejne pytania, zadawajcie je i umówimy się na kolejną rozmowę, jeżeli się Z pojawi. przyjemnością. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Dzięki.